Ettevõtjaks hakkamine on tõsine valik elus. Ettevõtjaks olemine ei ole lihtsalt äriga tegelemine. See on elulaad, elamise viis. Põhjuseid, miks inimesed hakkavad ettevõtjaks, on mitmesuguseid. Üks olulisemad nendest on elatise teenimine. Ja kui ma olen kaotanud töö, mis tahes põhjusel, ja mul ei ole võimalus midagi teha, siis saan ma alati ise enesele teha töökoha. Hakkan ettevõtjaks. Ettevõtjaks hakkamise põhjuseks võib olla ka soov olla sõltumatu, ise otsustada, mida teen, millal teen, kui palju teen, kuidas teen ja nii edasi. Loomulik on ka, et hakkan ettevõtjaks sellepärast, et tahan jõukaks saada. Tahan homme elada paremini kui täna, seda materiaalses tähenduses. See on loomulik soov inimeste jaoks ja meil on kõigil selline pisikene soov. Tahan kuulsaks saada. Tahan teha midagi sellist, mida mitte keegi kunagi varem teinud ei ole ja et jääksin inimestele meelde. Soov ennast arendada on oluline ettevõtluses. Tahangi olla homme targem, kogenum. Ma iga päev valmistan ennast ette homseks ja ülehomseks. Tahan olla teistele inimestele kasulik. See on väga loomulik inimese soov olla kasulik. Väga paljud ärid on sellised, eriti just sellistes valdkondades nagu tervishoid, sotsiaalhooldus ja taolised ärid. Ettevõtjaks hakkamine on väljakutse elus. Kas ma tulen toime? Kas ma saan hakkama? Selles on pinget. Tahan olla peremees. Olla oma asjade omanik, oma äri omanik. Ise otsustada, mida on vaja teha. Ettevõtlus võib olla ka hobi. Ma saan tegeleda sellega, millega ma tahan tegeleda, millega mulle meeldib tegeleda. Ja minu hobi ongi minu töö ja minu äri. Ma hakkan ettevõtjaks sellepärast, et viia ellu oma unistused. Kõigil meist on unistused. Unistuste elluviimiseks teengi oma äri. Ettevõtliku inimest käsitletakse mitut moodi. Öeldakse, et ettevõtlik inimene on aktiivne, innukas, innovaatiline, julge, pealehakkaja ja nii edasi. Selliseid sünonüüme on eesti keeles palju. Kuid kui me püüaksime ettevõtlikust mõõta, siis võiks võtta aluseks järgmise skaala. Kõigepealt, ettevõtlik inimene on selline, kes ise mõistab probleemi olemust, saab ise asjadest aru, mitte keegi talle seda ette ütleb. Ettevõtlik inimene mitte ainult ei mõista probleemi olemust, vaid saab ka aru sellest, kuidas oleks võimalik probleemi lahendada. Mitte, et näitab näpuga kellegi peale, kes peaks probleemi lahendama, vaid ta saab ise aru ja teab, kuidas probleemi lahendada. Ettevõtlik inimene leiab ka ressursi selleks, et probleem ära lahendada. Mitte, et keegi annab, ise leiab. Selline on ettevõtlik inimene. Ja neljandaks, ettevõtlik inimene on selline, kes kõigele lisaks ka probleemi ära lahendab. Neid inimesi, kes mõistavad probleemi olemust, saavad aru, kuidas probleemi lahendada, leiavad ka ressursi, ei olegi tegelikult väga palju. Kuid neid, kes ka probleemi ära lahendavad, on tegelikult ühiskonnas üpriski vähe. Ja nendel inimestel, selles tähenduses ettevõtlikel inimestel, kogu ühiskond püsti seisabki. Roll on inimese käitumisviis, kuidas ta ühes või teises olukorras käitub. Kui me räägime ettevõtjast, siis ettevõtjal võiks öelda on neli rolli. Kõige põhilisemad rollid on omanik, juht, töötaja. Ja nendes erinevates rollides inimesed käituvad erinevalt. Omanik on äris väga kindla positsiooniga inimene. Juht on see, kes omaniku tahet ellu viib. Töötaja on see, kes igapäevaselt ettevõttes töötab. Kahtlemata võib ettevõtja olla kõigis kolmes rollis üheaegselt. Lisaks ettevõtja põhirollidele, omanik, juht, töötaja, on igal inimesel ka isiklikud rollid. Isa, laps, poeg, vanavanem, sõber, tuttav, sugulane. Neid rolle on elus palju ja kõikides nendes rollides me käitume erinevalt. Ettevõtja põhirollid, omanik, juht ja töötaja on vägagi olulised ja nende vahet
tuleb mõista. Ettevõtja rollidest tulenevad ka ettevõtja õigused, kohustused ja vastutus.